Jadi Imam Ibnu Qayyim itu punya kitab namanya Ar-Ruh. Jangankan sedekah duit, Bapak kirim Fatihah aja, itu ada perdebatan ulama. Kita kirim Fatihah nih, orang tua kita kan dua. Kata Imam Ibnu Qayyim, Imam Ibnu Qayyim ini imamnya kelompok sebelah Pak, tapi giliran bab ini dia nggak ngikut imamnya, kita aja ngikut ya. Apa pembahasan dia? Apakah Fatihah yang kita baca itu dibagi dua? Kalau yang kita kirim 4 dibagi 4, atau masing-masing dapat 1 Fatihah? Ternyata ulama kita beda pendapat. Terus yang membaca dapat nggak? Nah, ini yang orang tidak faham. Sholawat, zikir, apapun itu kalau dikirim, dia kayak cahaya matahari. Coba cahaya matahari itu satu, tapi yang kena banyak nggak? Jadi kalau kita kirim Fatihah, itu kirim nur. Mau orangnya di dalam 1000 kena semua. Maka kalau versi saya itu enggak setengah, 2,5, enggak. Selama mereka disebut namanya, dia dapat keberkahan Fatihah full. Bedanya Fatihahnya berapa kali, itulah wattnya berapa kali Pak, berapa besar gitu aja. Kalau Fatihahnya 7, berarti wattnya tegangan tinggi, cahayanya tambah terang gitu ya. Apalagi Bapak ini sedekah untuk orang tua, sumbernya dari Bapak itu. Jadi dilihat-lihat sama orang tua, siapa sumber cahaya ini? Ternyata anaknya sendiri. Gak usah jauh-jauh Pak, kita ngelihat anak kita baca ayat di depan orang, tampil baca ayat, terharu nggak kita? Terharu. Apalagi sekarang Bapak bersedekah atas nama dia. Jangankan di akhirat, jangankan di alam barzakh, kita nih si fulan sedekah, seneng nggak? Manusiawi Pak, seneng ya, manusiawi, seneng disebut-sebut namanya. Apalagi di alam barzakh. Itu di alam barzakh tuh kayak orang kayak di komplek, kan kuburan itu samping-sampingan. Jika ada yang dapat kiriman, itu yang lain belum. Maka senangnya mereka kalau duduk jika dikubur di samping orang soleh, apalagi wali-wali Allah. Itu mereka dapat percikan, karena wali-wali Allah itu jika didoakan murid-muridnya, kekasih-kekasihnya, itu terbawa orang-orang sekitarnya. Itu juga sebabnya kenapa orang-orang yang soleh itu tidak mau dikubur dekat-dekat orang yang kafir. Maka makruh nanam orang non muslim di pemakaman muslim, karena bikin ganggu yang lain. Ntar dia lagi seksa kan, yang lain terganggu Pak. Serius. Jadi di sono tuh udah kayak komplek udah ya. Ada yang tiap hari dia teriak-teriak. Gimana kalau kita punya tetangga teriak-teriak, disiksa orang terus, terganggu ya. Itu bukan main-main Pak, saya bukan lagi dongeng, ini asli ya. Bacalah kitab-kitabnya ya, kitab Tazkirah Imam Qurtubi itu cerita tentang itu. Jadi Bapak nggak usah khawatir, yang Bapak sedekahkan itu dapat full, bahkan kalau ikhlasnya tinggi dikali 700. Ikhlasnya tak terbatas, maka keberkahannya pun tidak terbatas. Kalau Bapak masih ngitung-ngitung pahala, Allah hitung juga ya, paling tinggi 10 kali lipat. Ini rahasia, orang yang dapat 10 kali lipat itu orang tidak ikhlas. 10 kali lipat itu di dunia. Al-hasanah, satu kebaikan, 10 kali lipat, bi asyri amsalihha ya. Itu ada hadisnya, ada juga ayat yang menyebutkan makna itu. Itu buat orang yang kurang percaya. Kalau orang percaya, minimal dia dapat 700. Jika dia lebih dari percaya, dia tulus. Tulus itu tiada batas, maka Allah pun membalasnya tanpa batas. Jadi jangan lagi sedekah supaya rezeki lancar. Itu berarti matre ya.
memberi karena sesuatu. Jadi kalau nggak lancar-lancar dia nggak beri. Ziarah supaya kerjaannya, proyeknya tembus, dia cobalah ziarah, nggak tembus-tembus, nggak mau saya ziarah lagi ya. Berarti ini orang beramal modus, sama kayak orang muji-muji kita karena pengen ditraktir ya. Coba tulus, itu unlimited Pak balasannya dari Allah, karena Allah itu bi ghairi hisab, membalas seseorang itu nggak ada hitung-hitungannya, jor-joran Allah ngasih. Begitu Pak ya. Lanjut. Banyak kula eling dawuh Mbah Mun, ora ana wong wani istihad kok Sidina Ali. Mane beliau ngadepi fitnah azimah, mergo istihad keluar dari Madinah. Tapi Sayyidina Ali ku wong alim barokah nganti saiki. Mergo umpama Sayyidina Ali gak pindah Kufah itu mesti Islam tuh lambat karena tersentralisasi di Madinah. Barokah Sayyidina Ali pindah Kufah ini menarik. Sayyidina Ali kan orang top. Pas itu yang ikut pertama diantaranya Abdul bin Mas'ud, itu ikut paket pindah ke Kufah. Makanya terus qiraah masyhurah yang kita ikuti sekarang. Kenapa qari'un kufiyun justru jadi qiraah masyhurah? Fa inna Asiman kufiyun. Imam Asim itu orang Kufah. Wa Ibnu Katsir Makkiyun wa Nafi' Madaniyun. Tapi yang menjadi qiraah masyhurah malah yang dari Kufah. Padahal jauh dari Mekah, Madinah. Mergo fa inna sanada Asim aqrabas sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaiku guru-gurune Imam Asim menangi ngaji Sayyidina Ali, menangi ngaji Abdul bin Mas'ud. Paham gitu, di wong kudu ngaji. Jadi sawangane adoh tapi parek ya, napa sawangane adoh tapi ya kayak wong Afrika sanate dekat kok Kanjeng Nabi karena tadi Umar bin Abdul Aziz kirim kiai ke Afrika. Ora ning Madura ning Afrika. Jadi kira-kira sanate wong Afrika mbek Madura tok Kanjeng Nabi parek ndi? Para wong Afrika, mergo Afrika kiai ini cek benuman Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tabi'in menang Abu Hurairah menang sahabat. Jadi nak wong Afrika muni yo ta'allamtu hadzal ilma wa qara'tul kitaba wa aqra'ani syaikhi alladhi huwa tilmidu Umar bin Abdul Aziz wa tilmidu sahabat. Tuntas kowe. Wah, tuntas kowe. Oh kalah parek berwiting wireng tapi sanate langsung. Anak gue kan Madura, misalnya orang Jawa kan haddatsani fulan an fulan suwi. Lagi dok Kanjeng Nabi. Ya dadi melane Afrika ke wong alim. Sapa sing ora alim ya wong Sudan, wong Khartoum. So wong alim wong kuwat ahli Sudan sing alim alama. Wah, akeh banget wong Afrika. Mergo Afrika iku ana ilmu, iku mulai era Umar bin Abdul Aziz. Iki hebatnya Sayyid Muhammad. Beliau mengenai Allah senang banget bagi kitab beliau cerita-cerita sisi sosiologi penyebaran apa ilmu. Di antaranya dimulai wa amaro bitafriqil ulama fil Afrika. Ya ana nek apa ning Papua pamit tak sangone Papua. Tapi aku bariku ora moh tak alamat yo ceritamu yo. Nak keramat tak diurusi pangeran apa? Nak keramat ben tuntas pisan. Ndoro Umar bin Abdul Aziz ngono. Ndekne bareng alim malah mau gawe warisan takok ila anak jenengan mboten jenengan pikir. Gak. Nah anakku soleh diurusi pangeran. Nak soleh tinggal donya akeh-akeh tambah blarak terus. Kula mek santri kula ngono, pas soleh diurusi pangeran, ra soleh ben hukum pangeran ribet. Ijazah barang soleh diurusi pangeran. Wis karo sak wis pancen ngono ora usah ribet wae awal jawa soleh diurusi pangeran ribet to. Ya amaro bitafriqil ulama. Fantasharul fiqhu wa amma ta'lim wa fi dzalika irtiqaul ilmi ma la yakhfa. Asani amaro bi kitabatil ilmi wa tadwini. Amaro perintah sapa Umar bin Abdul Aziz bi kitabatil ilmi kelan nulis ini. Soale niki ngaji wa bi dzikri sholihin tatanazzalur rahmat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat. Pokoke nyebut wong saleh niku dadekno kathah apa berkah. Lah wong toreko nyebut wong saleh kan disebut terus Al-Fatihah. Disebut terus Al-Fatihah ya siku khase wong toreko napa? Khase wong toreko. Tapi nek kita nyebut wong saleh ya nyebut manhaje, nyebut cara pandange, nyebut kiat-kiat ilmiah. Anake kepen yo toreko yo ngalim yo disebut ilmiah yo Al-Fatihah. Tapi nanti loro kerakusan. Wah sitok ora pati iso apa ngono. Aku yo anut toreko yo anut ulama. Sing ngandel iku sapa? Wah pertanyaane kok sing ngandel iku sapa? Aneh-aneh. Ya milih di gaya toreko apa gaya ulama?
Bukan yang bodoh. Bodoh seraga ya, aku fakta, aku raga itu fakta mereka ya. Nanti gaya ulama bukan toreko. Uni-unimu. Wong toreko kadang aku ora cocok. Mosok tiap ketemu saya Fatihah, ya apik Fatihah, tapi kudune manahijuhu wasiratuhu wasyama iluhu iku dibahas. Kabeh tradisi ulama kuno yang ngono. Misale bakat Kanjeng Nabi. Ora kok sekedar semua yang saya baca ini tak hadiahkan ke Nabi enggak, tapi kita bakas syama iluhu aqwaluhu ahwaluhu sehingga ana uswatun hasanah. Meskipun setelah itu ya kita hadiah Fatihah, tapi kudune sing paling penting adalah asyama'il al-muhammadiyah. Kados berjanji ya seneng Nabi dibakas syama'ile sehingga ana uswatun hasanah. Kaya padha seneng Mbah Mun maca kitab, ora kok seneng Mbah Mun sithik-sithik muridé men mati gawe. Terus nek saya piye? Maksudnya piye nek wis bangun ning swarga santai-santai men mbok hadiah terus lha nek terus bangun ngenes. Cowok awakmu ra mbok pikir aku wis aman. Malah ribet kan? Mestine seneng guru, seneng kiai iku ya seneng manahijnya, seneng amalnya, seneng sama ilmunya. Sehingga kita harus nyebut saya khase Mbah Mun seneng mulang, khase Mbah Mun lomo. Sehingga anak cucu kita ngerti Mbah Mun itu ya plus sama ilmunya apa? Seneng sale lomane, terus sayange ning santri. Lah Fatihah terus anak putu kan gar. Mau ngene tok. Pokoke elingku bapak nak Fatihah ning Mbah Mun. Lah Mbah Mun sapa mbah pokoke men di Fatihah kan ribet kan? Ya maksud kula ngoten wong toreko ya apik, tapi ya tetep ulama ya apik. Dadi cara kula saiki wis modern. Ya melok toreko. Aku lah seneng suatu saat krungu sampean dadi mursyid ya seneng. Ya tapi kula mamang yakin mamang waktu itu mursyid sing piye. Tapi kayak ulama aku ya mamang iki. Terus jelas kabeh. Tapi rapopo dunya ngene ora jelas biasa wae napa. Tapi jelas sinau belajar. Kula jek eling di dawuh Mbah Mun terus. Jadi pas kula saking hotel nganti Masjid Nabawi kira diadom musim haji kan ra dikredit. Jadi wong iku ora dawuh Nabi iku tetep sakral. Tapi Mbah Mun nganggo bahasa riyen dawuh Nabi iku ora oleh dilanggar. Tapi yo Nabi ku longgar. Maksudnya wau Nabi ngendikan sok nak ana ramene donya kabeh iku akeh fitnah macam-macam. Nabi ngendikan apa wal madinatu khairun lahum ana fitnah iku basis terbaik napa Madinah. Nah, mulane Sayyidina Utsman ketika dikepung mbek wong-wong Khawarij mau dibunuh itu di mana? Di Madinah. Iku semua cara sakniki pas pampresnya semua menyarankan apa ibu kota dipindah supaya lebih aman karena Madinah wis kredit. Jadi Utsman kan saya tidak termasuk orang pertama yang melanggar pesan Nabi bahwa saya harus tetap di Madinah dengan segala fitnahnya. Tapi Sayyidina Ali orang yang bukan mungkin ya, beliau sangat nganggep, sangat berkeyakinan, sangat berprinsip Madinah itu wis piye-piye akumulasi ulama terlalu banyak. Beliau ingin Islam itu dinasru kemana saja. Pemenang jelas Quran ngendikan Islamu rahmatal lil alamin. Ciri khas alamin itu mengglobal apa lokal? Mengglobal. Kok alam itu maknanya mengglobal. Akhirnya Sayyidina Ali milih pindah putih Kufah. Dan efeknya luar biasa. Jadi juga Indonesia, para alawin, sing alim-alim saking Yaman do pindah ke Indonesia. Akhirnya banyak ilmu teng Indonesia, baru kayak Habib Yaman kersa pindah teng Indonesia. Kok Indonesia ono sing urip nang Korea, sing ning ndi Malaysia, akhire macam-macam. Akhire Islam nasru napa? Sembar ning. Saiki ya sembar tapi niate mergawe. Nek sing ribet to. Sing ribet. Orang suka rabi wong setempat, terus ngurusi agama. Paham ya, jadi jelas ya amaro bitafriqil ulama fil afaq apa amaro bitafriqil ulama fil afaq ambe amaro bi kitabatil ilmi wa tadwin. Itu ya tidak kalah penting. Apa artinya ulama menyebar kemana-mana sementara panduannya tidak ilmu tapi pikiran masing-masing, maka nggak ada standar. Ya kan, termasuk rusak idunya dewe Nabi apa? Wa'ijabu dira'yin bira'yih, orang hanya mengkagumi pendapatnya sendiri. Maka dibutuhkan satu panduan ilmu. Makanya Umar bin Abdul Aziz itu pinter. Ya disebar tapi dengan satu panduan ilmu sing standar. Makanya beliau ya, satu tafrikil ulama, dua kitabatul ilm. Sehingga aturan mainnya jelas. Mana kalau sering tuku takrib terjemahan. Nak tuku ge kuatah. Tak kirim no santri-santri yang tenggene Papua, tenggene Budi Korea Selatan, dan
ben nak ngukumi iku standar. Kadang-kadang mereka wis sibuk kerja kan wis ora roh mujibatul husni apa wae wis lali. Rukun khutbah ya wis lali. Tapi nak macane kan maca terjemahane kan eling meneh. Kan yo kathah sing dadi imam teng mriku. Tapi santri-santri pedotan mondok 2 tahun pengalamane mau nyatet ngono kan yo akeh mulat tok. Wis ngono-ngono bareng dadi kiai sadar. Ketun Gus kula riyen mondok ra sregep wis roh ngono. Toraimu wis ketara ngono. Oh ya ngelawe ya wis ora. Lah aku ngalim sregep yo ora ngarep temangsang ning kene. Ngene kadang apa khutbah iku lali. Ya ning Korea Selatan tuku kitab ning ndi misale lali. Akhirnya kalau sukani, semua nangis pol. Dia nak trainan gitu ngaji mriki, dia sering ngaji kalau teng Jogja nang mriki. Ya kabeh iku niru Umar bin Abdul Aziz, ya sai-saisane. Tentu kita tidak akan seideal Umar bin Abdul, tapi punya semangat untuk niru itu ya. Amara bi tafriqil ulama, kedua napa amara bi kitabatil. Mane dawuh Said Muhammad ya. Asdaro amro ini sing atharo alal fikhi katsiran. Beliau mengeluarkan 2 perintah yang sangat berdampak besar terhadap perkembangan fikih. Ya bahasa Arab apa? Atharo alal fikhi katsiran birruqiyil azim apa? Birruqiyil azim. Fafil muwatta. Atani amara bi kitabatil ilmi wa tadwini. Fafil muwatta terus aning zur fafil muwatta mongko ketemu muwatta riwayat Muhammad bin Hasan an Malik an Yahya bin Sa'id mubtada muakhare anna Umar bin Abdul Aziz ta'ala dawuh anna Umar bin Abdul Aziz anna Umar bin Abdul Aziz iku kata ila Abi Bakar Muhammad bin Amr bin Hazm didhawuhi ngene an sune kelakuan ngene ungdur ningalono sira maka min hadis Rasulillah as-sunnati au hadis Umar au nahwiyata faktub huli. Jadi beliau punya utusan khusus diantaranya adalah Ibnu Hazm. Kamu lihat hadisnya Rasulullah yang apa saja, sunnahnya yang apa saja, atau setidaknya peristiwa-peristiwa yang nanti dibicarakan Sayyidina Umar, atau yang mirip-mirip itu. Faktub mongko nulis sirahu ing kabeh 5 ringsun. Sudah semuanya pokoknya tulis demi saya atas perintah saya. Alasannya apa? Fa inni qad khiftu durusal ilmi wa zahatal ulama. Fa inni mongko satu meneh ingsun qad khiftu. Teman-teman wedi ingsun wedi durusal ilmi ing ilangi ilmu ya jadi bahasa Arab ya lucu darus saya durusu darsan maknanya pelajaran tapi nak durusan itu hilang padahal mada itu kalimat tetap dal ra sin jadi durusal ilmi maknanya ilangi ilmu ora kok terus ilmu napa ilangi ilmu fa ini mongko sak temene ingsun kot khiftu teman-teman wedi ingsun durusal ilmi ing ilangi ilmu wa dzabal ulama lan ilangi ulama Allah kana alek hu ing iki sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahih wa akhrajahu Abu Nu'aym fi tarikh Asfihan bila kata Pak Umar ilal afaq unzuru khiyati Rasulillah fasma'u. Dadi Umar bin Abdul Aziz tiyang niku kramate nggih perkara niku ampun ngaji, mulang ngaji, mboten nanten cerita kamatan ana. Kono termasuk pengagum Umar bin Abdul Aziz.